vocês? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui nesse canal. Hoje eu vou ver se eu lavo algumas roupas que estou precisando de cama. E também vou dar um jeito nessa cozinha aqui, que está muito desorganizada. Eu vou também limpar embaixo da pia lá, lavar algumas panelas que estão lá embaixo, colocar nesse armário aqui. E também vou lavar o chão aqui da minha cozinha, porque finalmente eu comprei o rodo para poder puxar a água. Eu não estava lavando antes porque eu não tinha um rodo, aí ficava meio difícil lavar só puxando a água com a vassoura e depois secando com pano de chão. Aí eu já comprei o rodo e eu já vou lavar a cozinha hoje também. E é isso aí, pessoal. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Deixa o like aqui nesse canal. Deixe aqui no comentário o que você vai achar desse vídeo de hoje. Vou ver também se eu faço mousse de maracujá e mostro pra vocês. E também vou mostrar o ventilador novo que eu comprei. Porque o que eu tinha aqui já era bem antigo e tinha estragado do nada, né? Eu fui limpar ele, estragou. Aí eu tive que comprar. Deixa o like, se inscreve no canal e bora para o vídeo.
roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.
I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them. To see the horizon turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And and
lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of... There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room, and damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time. Então, já terminei a limpeza aqui nessa cozinha. Olha só, os tapetinhos que eu tinha lavado já estão seco, já lavei no começo já para poder colocar aqui e mostrar para vocês. Aí eu lavei lá no tanque, como vocês puderam ver. Olha só, lavei o chão, esfreguei com detergente e água sanitária. Olha só como é que está limpinho. Usei o rodo aqui, ó. Até que comprei ele, aí eu usei, tirei a água, passei o desinfetante também com pano de chão. Aí aqui eu coloquei a fruteira, olha só. Coloquei desse lado aqui, o fogão ficou no mesmo lugar, tudo limpinho, ó. Aqui ficou vago assim, ó, sem nada. Limpei aqui embaixo também, tirei todas as panelas, como vocês puderam ver. Olha só, está limpinho, ó. Aí aquilo ali é sal, no pote. Aí deixei a água sanitária aqui embaixo mesmo, mas tá limpinho, olha só. Tudo limpinho e arejado. Joguei água no chão, com cuidado aqui no armário. Joguei água bem devagar, para não poder pegar no armário. Mas aí eu puxei a água com o rodo. Tá limpinho, tem embaixo do armário também, ó lá. Tá limpinho. Aqui no armário eu só passei um pano aqui, eu ajeitei os meus potes de mantimento, ó. Eu coloquei os potes de mantimento desse jeito assim, ó, para poder mostrar as plaquinhas de cupcake, que tava escondendo elas. Aí agora tá mostrando perfeitamente. Coloquei os ovos aqui, ó. É isso aí, pessoal. Tudo limpinho. Limpei ali o micro-ondas, limpei aqui o armário, tá limpinho também, olha só. Limpei ali em cima do armário, só que eu não mostrei pra vocês. Estou sempre limpando porque... como telhado, e cai muita sujeira em cima, eu estou sempre limpando. Aí eu vou mostrar pra vocês agora como é que tá ali o outro armário. Então, pessoal, coube tudo aqui nesse armário. Eu vou mostrar pra vocês agora como é que ficou. Olha só. Coloquei as panelas tudo aí, ó. Tudo certinho. Eu lavei elas e sequei pra poder colocar aqui dentro. Apesar que esse armário é bem resistente, mas eu não vou colocar panela molhada aqui, né?
Aí eu coloquei assim, coloquei as panelas grossas aqui embaixo, 2 panelas de pressão ali, alguns potinhos aqui. Ali em cima tem 2 tabuleiros, ó. Panelas também. Aí ficou assim, pessoal, bem organizado. Aí aqui desse lado, coloquei alguns pratos meus, o bule de café, ó. Aí aqui em cima ficou o liquidificador e alguns potinhos também. E aqui desse lado ficou outra panela ali em cima, ó. E aqui ficou a batedeira mesmo. Aí ficou assim, pessoal. Tudo limpo e organizado. Eu tirei aquela bagunça dali de baixo, porque não adianta, sempre fica um monte de bagunça ali. Aí eu tirei e coloquei ali. Aí ficou certo. As roupas de cama que eu coloquei, que eu já tinha lavado no começo do vídeo, já coloquei no varal. Olha só, está secando também. Aí a máquina está terminando de lavar algumas roupas. Como vocês podem ver, o barulho da máquina está centrifugando agora. Vou mostrar pra vocês. Aí, pessoal, já está centrifugando, ó. Só falta só essa roupa aqui pra colocar no varal. Mas eu não vou mostrar pra vocês. Lavei a varanda aqui também, ó. Mas eu não mostrei também. É isso aí, pessoal. Agora eu vou mostrar pra vocês o ventilador que eu comprei. Então, pessoal, o ventilador que eu comprei é esse aqui, ó. É só de coluna. Ele é de coluna e de mesa também. Ele tem... Aqui embaixo ele tem 3 repartições, só que eu tirei um tubo desse aqui. Ó. Tá um pouco sujo porque aqui é poeira mesmo, ó. Tem que limpar. Aí vem 3 tubos desse aqui. Aí eu tirei um porque fica muito alto, ó. 3 velocidades. Ele é 10 hélice. A hélice dele é de... Ah, eu esqueci o nome, só sei que ele é transparente. E venta muito e também é muito barulhento, mas porém está suprindo as nossas necessidades. Olha só, é 10 par, Filco, a mesma marca da minha panela. Eu estou amando esse ventilador, olha só. Já vou ter que limpar ele porque tem uma semana que eu comprei, olha só, já está todo cheio de poeira já. E é isso aí, pessoal. Agora eu vou fazer o mousse de maracujá e vou mostrar pra vocês. Outra coisa também que eu estava esquecendo de mostrar pra vocês, aqueles potinhos, aqueles 3 potinhos de vidro que eu comprei, eu coloquei aqui em cima, eu coloquei... Olha só o que eu coloquei nele, eu coloquei... Isso aqui é tempero pra churrasco, pimenta do reino, ó, e coloral. Olha só, ficou muito bonitinho aqui os 3 que eu coloquei dentro, olha só. Aí quando for acabando é só ir preenchendo. Eu acho que ficou muito bonitinho assim. Que tava puro sem nada, né? Aí eu resolvi colocar esses condimentos aí dentro. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight.
got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. Meus amores, vim aqui terminar o vídeo com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi um pouco diferente, que eu fiz aquela receita de mousse de maracujá. Eu espero muito que vocês gostem. Se inscreva aqui no canal quem não é inscrito. Deixa o like, deixa aqui no comentário o que você achou desse vídeo de hoje. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. E não se esqueça, assista o vídeo do começo até o fim para eu poder conseguir as 4.000 horas, ok? Tchau, tchau.